katastroofiline, ta ei ole kindlasti, noh, ta on muret tekitav selles mõttes, et Läänemeri on selline suhteliselt haavatav veekogu, et noh, ta on mahult, on ta suhteliselt väike, ta on madal, ta veevahetusaeg on aeglane, nii et ta on väga tugeva sellise inim, nii-öelda või maisma mõju all, et igasugune asi, mis siin maismal toimub, siis paratamatult avaldab mõju, aga samas, noh, see praegune seisukord öelda, et see oleks seal midagi väga hullusti lahti, et noh, seda on ka nagu raske öelda, et, et noh, tegelikult selliseid, noh, noh, asjaga tuleb tegelda, asja tuleb parandada ja loomulikult peab võimalikult vältima igasuguseid lisamõjusid. Ja noh, jällegi on piirkondi, kus need probleemid suuremad ja on piirkondi, kus neid on vähem, nii et noh, selles mõttes nagu noh, noh, üldiselt võiks jah, nagu hinnata selliseks, noh, et peaks suhtuma nagu tähelepanelikusega ja murega ja ettevaatlikusega, aga noh, isenesest midagi noh, väga katastroofilist nagu loomulikult hullu lahti ei ole.